Ыам ыйын тоҕус күнүнэн күндү ветераннары, ветераннар огдооболорун, ветераннар оҕолорун, Уус Алдан олохтоохторун бука барыгытын ыам ыйын тоҕус күнүнэн Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибин! Мин аҕам Крылов Николай Михайлович 42 сыллаахха сэриигэ аттаммыта уонна Белорусскай фронунан сэриилэһэн кэнники элбэх баастаах дьиэтигэр дойдутугар төннүбүтэ. Кини онтон кэлэн баран эйэлээх олоххо милиция отделениетыгар сержантан милиция отделын начальнига тиийэ үлэлээбитэ, элбэх созывтарга депутатынан талыллыбыта, Мүрү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Онон оҕолор, олохтоохтор бука бары аҕаларбытын, эһээлэрбитин, ветераннарбытын хаһан да умнумуоххайын, кинилэри инники күөҥҥэ тута сылдьыаххайын. Улуу Кыайыы 77 сылынан күндү улууспут олохтоохторун итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Биһиги эһээбит Харитонов Иван Васильевич сэрии маҥнайгы күннэриттэн ыҥырыллан, Москваттан саҕалаан хорсуннук сирилэһэн Кыайыыны Эльба өрүскэ көрсүбүтэ. Кини икки кыргыттара педагогическай үлэ ветерана Ушницкая Анисия Ивановна, Найахы нэһилиэгин олохтооҕо Румянцева Анастасия Ивановна уонна кини сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ эһээбит аатын хаһан даҕаны умнубаппыт. Кининэн киэн туттабыт, махтанабыт. Сэрии хаһан да буолбатын, бу эһээлэрбит аҕалбыт эйэлээх олохторо куруутун биһигини кытта баар буоллун.